Nyang inti jih, BMU peugöt rumoh nyan kon inti. Nyang inti adalah membangun saboh peradaban sosial, kepedulian bersama, nyang geutanyoe ureuëng Islam adalah bagian daripada amal. Karena tanyoe beramal untuk investasi akhirat, salah satu utama jih ya beribadah, salat, berzikir. Tetapi nyoe geutateupeue, meunyoe sekedar taandalkan seumayang, nyan tiep uroe padum rakaat taandalkan seumayang. Taandalkan tajak u meuseujid, tiep uroe di na taiktikaf lam meuseujid. Tetapi, taberamal dalam kehidupan, itulah amal yang cukup banyak yang hana terasa. Para ulama masa lalu ka geukumpulkan kegiatan tanyoe ureuëng beriman hari-hari. Yang pertama, mendekat kepada Allah. Itu sangat baik. Yang kedua, saat di luar nyan, tanyoe tambah ilmu pengetahuan. Pengetahuan yang membuat tanyoe semakin dekat kepada Allah, Sang Pencipta. Meunyoe hana inan, lakukanlah amal kebaikan antar sesama. Apapun yang ada. Sehingga geutanyoe geupeurintahkan, tanyoe menjadi ureuëng yang bermanfaat kepada yang lain. Sehingga geuyue tanyoe hanya ingin menyenangkan orang lain sebatas mampu tanyoe. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah." Senyummu di depan saudaramu itu sedekah, membuat orang lain bahagia dan senang. Pakon rot peue laén pih hana ngon tabantu, keu khém-khém dan bijéh sih. Nyang bék teukalon tanyoe meutamah susah. Meutamah hana bahagia watée berhadapan ngon tanyoe, han geubi meunan. Tapi meunyoe na harta, senangkan mereka. Maka Nabi pesan kepada dia, "Ittaqin nar walau bisyaqqi tamrah." Selamatkan dirimu dari neraka walau dengan setengah biji korma. Hantok sineuk biji korma bak tanyoe. Selamatkan diri dari neraka dengan lakukan kebaikan dengan setengah biji korma yang tanyoe miliki. Kôb jai hal nyang tanyoe miliki dalam rangka penyelamatan tanyoe dari neraka dalam beramal. Maka BMU, pakon watée serah terima nyoe, kadang peusapat ureuëng meunoe, ingin mengajak. Kalau peradaban sosial, saling peduli, perilaku nyoe terbangun, rumoh-rumoh ubé inoe nyoe gampang. Gampang nyoe, nyoe tameutem-tem. Nyoe padum rumoh cit itu? Padum? Ha? 58. 58 juta. 60 juta juta keu. 60 juta. Kheun na reutôh padum? Nyoe na reutôh droe ureuëng, 100 ribée sapo? Nyoe na reutôh droe. 100 ribée sapo ka lheueh na reutôh droe. Man hana ureuëng na reutôh droe na péng 100 ribée. Kok ramé ureuëng. Dan kok ramé ureuëng na péng 100 ribée sapo nyang leubeh, nyang leubeh daripada kebutuhan mendesak. Makan minum nyang jeuet han, pakaian tôb aurat nyang jeuet han. Na ureuëng na reutôh si padum? Na reutôh droe, 100 ribée sapo, selesai. Ureuëng leubeh na reutôh droe, tapi nyang tem peuteubiet 100 ribée nyang hana. Kan nyan kan? Ha, cuma watée kamoe pakat keuneuk bantu BMU, hana boleh bantu dirimu sendiri lewat aktivitas BMU. Oh, beuramal. Ha, kamoe peusapat-peusapat. Oh, na lé ureuëng yatim. Geupeugah ureuëng gasien nyoe untuk geuuji tanyoe lé Allah Taala. Boh inoe tanyoe meunyoe taingat u akhirat kan ka. Soe leubeh peunteng tatamah jilbab. ngon tameuseudeukah. Na jilbab model barô, 200 ribèe. Soe gèt tameuseudeukah? Gèt tameuseudeukah. Tapi uroe nyoe han item deuh gèt nyan. Barô gèt deuh watèe maté teuh. Maka geupeugah ureueng, watèe maté mandum tanyoe ingin hidup kembali. Untuk apa? An atasaddaqa. Saya mau hidup kembali, ingin sedekahkan. Na harta lôn meureukan tuwoe lôn seudeukah. Takalon jai that keuntungan meuseudeukah watèe lheueh maté. Hawa udép untuk nyang meuseudeukah. Man, mandum ureueng maté lakèe udép untuk nyang meuseudeukah. Ingin beramal saleh. Ha, wa akuna minas salihin. Hana mungken. Ha, hana mungken teuh. Hana lé keuseumpatan. Keuseumpatan jih pajan? Uroe nyoe. Ha, jadi ata nyang tahawa watèe maté, tahawa beu-udép keumbali, maka peubuet watèe teungoh udép. Bèk na peunyesalan. Nyoe watèe meupeugah meunoe kiban. Peue kiban lam até jaweueb, "Hai, ayah biasa meudeungoe tanyan." Ha. Man kiban man? Hai, deungoe-deungoe nyoe mantong. Ha. Tapi bèk meunan inoe, cok sikap lah. Ha. Nyan rumoh nyang kana ka jeuet inan. Bajèe lamari nyang kana ka jeuet inan. Peue-peue nyang kana nyan ka tapeusép inan. Tacok, takubah, tabeuramal u akhirat. Sehingga kepedulian antar sesama itu terbangun. Tapi tapeubuet nyan kon untuk cari nama, tetapi untuk amal akhirat. Ha, maka oleh karena nyan, ha, nyoe keuh inti jih BMU. Maka uroe nyoe, ha, tanyoe-tanyoe inoe jeuet keu anggota BMU ju. Hai soe anggota BMU, ajak ureueng laén. Pakat ureueng laén. Lheueh droe teuh ajak gob. Ha. Tajak gob pun, pahala nyang lagèe neubi keu ureueng nyang tajak neubi keu geutanyoe. Ha, dah hana geujak peukureueng pahala ureueng bi. Meunyoe na 100 droe mantong tajak ureueng tem meuseudeukah, jak tapakat dukung program BMU. 100 droe ureueng meuseudeukah ju sabe-sabe. Nyai tanyoe na pahala sabe. Tanyoe ka meuninggai, tapi gobnyan man gohlom meuninggai geuh. Mantong geupeubuet ata nyan, nyan transfer pahala keu tanyoe. Ha, jadi nyoe teumpat ajang keberuntungan. Maka BMU nyoe hanya mengajak tanyoe mandum-mandum menjadi pelaku kebaikan, kemudian agen kebaikan. Ha. Nyan insya Allah, ubena masalah selesai lagèe nyan. Phui taramé-ramé jih. Nyang hék teuh bak tapeuramé. Bak peuramé nyang hék. Watèe ka ramé ka phui. Maka bagaimana ambil peran. Man ata ayah peugah nyoe, ata kamoe peugah nyoe, peue ata kamoe yue kon, ata neuyue lé Allah. Ha, meunyoe kan teupeu nyoe neuyue lé Allah, na neuuji geutanyoe, lakukanlah. Ha, tahargai Allah nyang ka geucipta tanyoe dan akan tawoe bak Allah. Meunyoe haba kamoe jahanam peuti hana risiko. Haba kamoe hana nuraka, hana, ha, nyan na péng droe, péng droe. Ha, jadi, uroe nyoe wajah-wajah nyang ikhlas nyang mau hadir di BMU. Droen pih hadir keunoe karena berangkat dari hati yang ikhlas. Meunyoe hana ikhlas, woe inoe, dan woe inoe ka hana bagi péng, oh. Ya kan? Ubit na duek keunoe, wah. Cuma karena keikhlasan hati maka hadir. Na rasa prihatin dan saling peduli. Terima kasih. Nyan tatamong dalam acara selanjut jih.